penggantian modul buat Electrolux. Serinya ini. Nah, modulnya seperti ini. Nih, serinya ini. Modelnya ini, modul bawaan aslinya. Diganti pakai punyanya ini merek nggak tahu juga, ini punyanya Aqua atau bedanya beda di sini, tapi bisa dipasang. Nah, ini soket ini tambahan kita abaikan aja, di Electrolux nggak ada perangkat ini, nggak ada tambahannya. Kalau ini, nah di sini, kalau ini ada, tapi ya di kabelnya ini ya gitu diabaikan saja, nggak usah dipasang juga, langsung connect semua, lancar jauh. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.